Non, fa franchement, ça manok. Sari manok. Ça manok. Voilà. Ouais. Aty amin'ny sarima izy nitoizany teo igny no misy zay ny amin'ny fotoana azy io ty araka nitantsika ty dia mpanakanto araiky zanaka Anosibe dia ny amin'ny fotoana zegny anisany etsiny aty Anosibe zegny dia mandalo aty zay dia mifanojy miaraka aminazy dia tsy kazagaga izy koa zay koragna tsabeky satria efa fankahay zahay io place araiky zegny ny anaragna taty Anosibe taty dia fankahay tsara beky dia izy koa zay izy nanao ny lafiny moziky nay tatao resaka animation tato dia mifanojy ny amin'ny fotoana azy io ty dia zay midika fa ny aty amin'ny Anosibe Elville no misy ny équipe ny Point Carré dia koragna hiaraka amin'ny mpanakanto Mia Précieuse zegny ny agnarany miarabanao Mia magnano mbala tsaranao tonga sao eto Point Carré Miaraba namagna Jean-Luc Zoky tonga soa Anosibe anao amin'ny vanim-potoagna Somaroma izy ty fety mitoy izy igny raha ty dia miaraba anareo équipe ny Point Carré jiaby miaraba tsy tapaka koa zegny le mpagnaraka Point Carré zegny tiatia les choses amin'ny réseaux sociaux agny aloha tsy ngitry agnatin'ny question maro samihafa mety antoniagna raha jiaby tegna antoniagna arakaraka ok basy losy basy atsika agnisan'ny koragnitsika eto baka io mikasiky niranao zegny niboaka farany raha tsy diso za tamin'ny mois de mai no niboan'ny hira Adam et Ève mois de mai igny dia hitantsika ny clip zegny ny azoazegna hoe izy koa olo mpankafy ny olo zegny ny mpagnaraka oronan-tsary maro samihafa pizany vidéo maro samihafa dia hitantsika fa igny ny résultat-ny igny hira igny fagnontaniagna zegny ny hoe tsy tokony antoniagna eto fa antoniako anao fotony anao tako ketio ty misora vola bela anao nagnano tournage na clip igny tiotio fo fa isoragna zagnahary zegny tanteraka nofinofy tsy vola zegny izy koa anao magnatanteraka karakara igny tsy dia mandiniky vola loatra anao fa les résultats zegny est-ce que nao tompony afa-po sa karakory hitanao mahasa la musique ty fonay mitondra izy fonay mpanakanto zegny zay tsy dia mandiniky hoe izy koa fa misy raha tianay tanterahinay zegny dia vola zegny ankininy amin'ny zagnahary fa zagnahary magnamietsika izy soragna izy tanteraka nofinofina katompony aminazy igny epidiantsika resaka clip zegny baka io dia izy koa sy mahatantaragna amintsika ely hoe ny zegny mba haiko bakao izy tompony koa eto agnampy zegny hoe azo zegny hoe biographie fohifohy koa ny Mia zegny dia naizako izy teto Anosibe tombo Anosibe niaraka nianatra taminay taria tamin'ny lycée teto Anosibe dia nisy toagna magnano cabaret madinidinika aby regny presque mahay izy koa fa misy toerana misy musicien zay tegna nikapoakany dia izy matetika izy dia mihira ary amin'ny fotoagna azy io ty dia lasa mpihira izay moa ave ampy zay so misy zavatra tokony ampiagna amin'ny resaka biographie zay zegny tsy voalazako ampy maro koa tsy voalaza fa hitantsika miandalagna io ino tonga Mia Précieuse io hoe lasa mpankafy dia lasa niondrana la musique dia lasa hoe lasa pira atsaky nanomboka anao Mia Précieuse fa mbala anao miafo dia mandeha cabaret maro samihafa ino tonga anao nagnano karaha igny fa tagnatin'io le raha dia tagnatignatin'ny menimeniko tao koa zegny un jour volaniko za mba tiako mametraka hoe agnarako mba souvenir zegny ho an'ny havagna ho an'ny namagna ho an'ny mpankafy za tamin'ny fotoagna nakanagnano cabaret parce que misy fotoagna zegny olo mangataka aminakahy fa Mia hitanay anao mihira amin'ny cabaret mahafinaritra fa le mahanao anao zegny tadiavinay satria interprétation fa matetika interprétation fogna regninay fa le mahanao anao magniry zay mba hitape amin'ny YouTube agny mba mahita hoe agnarana anao est-ce que mba ho tanterahinao zegny raha karakaraha zegny un jour io fogna zegny volagna matetetiky mimpody aminakahy matetetiky regniko dia zagnahary mahay fotoagnany raha jiaby 2022 teo nanapa-kevitra za dia eto volaniko izy koa taloha ny Mia tamin'ny 2022 zegny any hoe nitsagna io fa misy an'izay Mia zay mba tantara aminay raha tamin'ny voalohany ny anao sy la mozika fagniriagna fa nipetraka rehetra mbala hely tia mihira tegna tia mihira ary matetika zegny tsy miala agnatin'ny vava za koa be za mihira
za koa be io fo za mira fa le fotoagna zegny agnanaovagna hira hoe le mahazaza le itondrasako agnarako na za tompony aza tsy nahay hoe imbiagna fa mipodipody matetiky fo zegny aminaka tompo zahira fa le fotoagnany zegny mbola tsy haiko tamizegny koragna ty tsika baka kagny bako tsika mipody aty bako tsika mipody mandeha magnano koa tonga de lefako magnaraka fa tsy fo adignako raha zony lefa ny clipnao de matetetiky zegny lela agnatin'izao ao efa azonao donc raha tiako avy agnatin' zay ino matonga ny choix igny ve le goûnao ve igny samanako tsara fipetraka be le fagnontaniagna tsy avandy aminao za gonaka tegna hoe voilà za boka hitanao jobijoby de raha malandilandy zegny mety aminaka apofo amizay halinay lelah joby ny agnatin' zegny anadako anaro pare mba lazahoanay koa ny natonga hoe le agnarana hoe Mia de nampiagna hoe précieuse izy rehefa nanomboka amin'ny 2022 ino tonga zay misaotra anao nagnapetraka fagnontaniagna fa maro be rahavavy namagna mitondra agnarana Mia zegny amin'ny resaka hoe musique amintsika eto de Mia moa nahaizan'olo za izy koa za fa niditra tamin'ny sehatra la musique na za mbola nagnano cabaret de tsy ampy igny hitako parce que izy koa Mia ifondesiko mety very olo ndraikindraiky ambadika agny de nampiako précieuse igny izy mba hoe azovy koa zegny azovy koa Mia précieuse zegny zegny nahatonga za hoe nagnapetraka agnarana igny de nomboka tamin'ny 2022 de amin'ny jeudi 2023 ino hitanao hoe gnisan'ny raha raiky sarotro izy koa io fa antena hoe antena zegny lasa pire izy koa mba azo mba partagenao amin'olo zegny ny mizahatsika hoe ino agnisan'ny raha regny isan'ny sarotro koa fa mandeha manokana zegny amin'ny resaka la musique izy koa misy façon d'être voalohany le hoe manao anao mitsangana anao en privé anao zaraiky ndraiky anao en public tsy mitovy tanao boka antena koa toetra amin'ny public zegny anao mila miseho hoe tsy hoe miseho fa de nature zegny hitanao toetry tsy mila asazonao raha tiako volagny satria anao zegny artisty anao fitaratra tsara zegny magnano raha mendriky fogna toetry modèle zegny isan'ny igny raha agnisan'ny sarotro boko agnisan'ny mila tandremagna fa na dia zegny atsika samy managna caractère anazy koa tsy voatery antena ka le andeha hitsy lalandava fogna fa tsy maintsy misy tafiviloviloko ndraikindraiky araiky magnaraka aty rehefa nikoragna zay de izy volagna hoe aleoko tsy aneho hevitry mikasiky zegny fa devant caméra tsisy lefasana de antoniako fo satria lasa misy ny zegny ny mpankafy anao ny ambigny taminao misy etsika raiky raha atao tanao sy be dia anao tagnatin'ny affiche de boko anao tsy hitan'ny mpankafy anao atao de ny sasany volagna fa hoe zy misy toetry zy misy geste tsy nampahavy izy ny afaka avalinao makasiky zegny eto anao fotoagna zay ty Mia ino raha mandalo tiagna la musique voalohany za misaotra amin'ny mpankafy na avy tao gymnase naro be message voaraiky hoe niambigny anao tagny zay Mia niambigny zay nefa anao tsy nipoitra de zao afatra anaka la musique tsara la musique tiako la musique c'est mon monde à moi kanefa misy lalagna zegny mamezay agnatin'ny la musique io tsy tianay zegny la musique direct zay hoe magnanognano foagna misy lalagna mipetraka zegny mamezay agnatin'ny la musique ataoko angamba fa efa hainao raha tiako volagniny agnatin'izegny zay raha nandalo de ialako tsigny aminareo mpankafy jiaby na avy ta gymnase tao fa Mia mbala tsy mitsahatra andeha hagnamenareo nouveauté mbala maro be ketriketriky ho avy aroso aminareo eto maro ny jije ny raha zegny antiagna hay Mia koa mazoto rabeky amaly somary pody amin'ny resaka la musiquenao za izy koa ataontsika hoe tamin'ny 2022 de agnisan'ny azo lazaiko hoe tsy haiko sa chance io koa le talenta nagnaboaka hira anao dia voalain'ny mpankafy ka ataonaka manokagna efa mandeha ny hira olo jiaby mihira Johnny zavo azovy lanko mihira zavo ay manafonaka de za koa volanko koa fanoza tsy maintsy agnontany hoe ino zay moa tonga igny inspiration araiky Johnny igny de igny moa zegny koa hoe raha niaignana sa karakory bako akoa zay ataonao tonga de hoe nira zegny ataonao tonga de mipaka ho an'ny mpankafy agny misaotra anao nagnapetraka fagnontaniagna zegny
jaune. Pourquoi jaune? Pourquoi jaune? Donc como somary ampidiana hely hoe nitony agnatin'ny zany tsy renao fa somary ampidiana fo le phrase agnatin'izay angalany hono misy raha bekitsempinia. Tsy direko alona tratran'ny vadiko ajako agnaty foko akato misy raha tsy voasitriky azalahy maro le fahita raiky izy eo ty tsy digniko todiraza koa lelahy anao mampivaza ataoko angamba fa mampy manao amizay fandely John. John, c'est mon petit jardin secret. De nianga tamzing zegny inspiration. Naza koa aragagany. Tsy nampoiziko zegny. Hela nagniriako hira hoe hitondra agnarana anaka hoe en solo. Fa teo fo zegny. Eto eto. Et voilà. De lasa John zegny première chanson. Izay. Mahakasika ny Adam sy Eve. Io koa na tonga hoe ao fa araiky ty de tao zegny titre anazy mba tantarana koa na tonga inspiration mia. Adam sy Eve. Atsika koa boka fa mikoragna Adam sy Eve zegny. Na hoe izy fitiavagna na hoe nisy famadiagna tambadiky tao. Fa le côté nagnandesako naka zegny amin'ny fitiavagna. Oui, atsika roe magneva karaha Adam sy Eve. Tiatsika roe za. Le hiranao zay volagninao sa anao boka mizaza mare anao volagna raha zay boka io zay. Tiatsika roe fa anao tantarana oui, hitany amin'igny edy. Non. Va, oui, atsika koa fa mikoragna Adam sy Eve io matetiky hoe na izy misy famadiagna agnatiny trahison ho atsika na hoe koa resaka fitiavagna. De nataoko zegny koragna fitiavagna fa nampidiriko le détail hoe atsika roe magneva karaha Adam sy Eve comme quoi hoe atsika tiako dia raiky fô mandraka zay karakaraha zegny. Fa tsisy olo hoe andianany hira igny hoe tsy baka tamin'ny hoe olo karaha ty fanody za tagny de non. Na tonga le choix le figurante agnatin'le hira igny satria agnisan'olo zegny managna ny maizy azy igny amin'ny tontolony resaka tsaragna. Chris Chris namagna. Namagna izy de rehefa nataony DL script nidinigna par rapport ny amin'ny physique naka de mifagnentagna kokoa zegny lehilahy fotsifotsy. Ya, de lavalava satria anao somary fohifohy volagnindreo de mifagnentagna tsara. De teo amizegny volagno pourquoi pas Chris sady Chris fa namagna izy zatra magnano tournage izy efa agnatin'ny monde ny la musique koa izy resaka fagnanaovagna figurant etc. Et iproposeko taminazy de izy tsy nisalasala résultat izy hitanareo igny. Mialoha ny faramparany tsy amany izy koa fanao de miazy igny mahita saranao Facebook mahita anao en réel karaha ty koa resaka sanjy tiako diragna hely hoe feelinginao amin'ny sanjinao io ve misy tsy haiko misy styliste sa anao tompo fo mahay hoe karaha ty ny sanjy zegny any ataoko mba partager ho anay koa mikasy zay mia feelinginao. Resaka sanjy ndraikindraiky mikopy olo fa ndraikindraiky za tompiny fo magnano izy tetry lohanaka de zay karaha zegny. Mazava zay araiky farany maloha zagnano avatra farany sy tariny jiaby de miavy azo lazegny hoe navinagnano miss navinagnano tsy haiko resaka mannequin mahatonga le hoe toe-batagna kare so miteza vatagna mihitsy anao. Miteza vatagna za efa hitako baka karakory izy koa za botabota tsy de miady aminaka loatra fa io fogna zegny za jeudi de miezaka zegny za andavanandra tsy za havandy koa ivolagna aminao milomesaka maraindraigny isaka 4h du matin fa agnatin'ny semaine araiky intelo za magnano mandeha milomay de mihinagna raha hoe tsy dia misy graisse loatra tegna mitandrigny zegny za amin'ny raha hoaniko. Zavatagna zay. Ya, tegna
hitanao tena gnano midika monde la musique zegny anao mila en forme koa fa ia mila olomza anao mila tetry aloha mizanao izy moa zegny hitantsika zao io miavy avy Nosbe hitantsika koa ty Jean-Luc la Nosbe mila miteza vatagna ia izy mba raha mitifitra tena marikitry fa izy edy zegny amanagatsika izy miay soragna anao nagniky ny fagnasanay ny eto amin'ny point carré ka mba niavitra anao ho an'ny mpankafy manokagna ny am'izay resaka mozika izay miahy izy fa nambarako anareo teo igny za Mia Précieuse tsy mijano raha fa natao ty zegny tohizagna fogna za tsy tsahatra eo dia tsy maintsy hitohizagna gnamezagna zegny fahafampo anareo le nikely fa vitatsika tohizagna andeha mangataka am'Zagnahary zegny moavy am'plasirigna anao rehefa mikoragna hoe milamindava anao sarasarotigny anao sary olo manao koa anao davanandro mia midépendre amin'ny attitudinao fo izy koa anao sarosarotiny aminakahy sarosarotiny koa za aminao fa anao koa tsotsotra ndraiky za koa tsotsotra aminao faramboka fa tsy magnotany edy horoscope-nao Lion veloma tsika jiaby saraka atsika zegny nagnaraka nikoragna ny arahantsika tamin'ny Mia Précieuse teto amin'ny point carré ho any magnaraka koa veloma Mia veloma Saruni fiara anai Adua mengaringe Afiaru zala itu ye Hila milantani Naizani natizani Cuman simbola wa